malam dulurku semuanya. Semoga kita masih diberi kekuatan, kita diberi kesehatan untuk menjalani kehidupan sehari-hari di suasana yang seperti ini. Oke, langsung saja. Nah, ini saya akan mengganti MB LG 26LS 3300 dengan MB LG 19LS 3300 atau dengan yang 22LS 3300. Intinya kita upgrade dari yang 19 in ke 26 in atau yang 22 in ke 26 in juga bisa. Caranya ini ya. Yang pertama kita merubah soket ini, soket LCD nya yang awalnya sebelah kanan sini kita geser ke sebelah kiri lor, ikut bawaan yang 26. Setelah itu yang kedua ini kita lepas L620 ini, L ini kita pindahkan ke L621 karena panelnya butuh suplai 12 volt dan ini soketnya udah geser, kita harus geser juga ininya L ini. Yang selanjutnya kita pindah juga ini L760, kita pindah ke L761. L760 kita pindah ke 761 karena ini untuk suplai 5 volt ini ya, karena panel 19 volt 19 in butuh suplai 5 volt, sedangkan yang 26 butuh suplai 12 volt. Kita pindah L nya ini. Nah, sampai di sini ini panel sudah bekerja lur ya, cuman BL belum nyala lur. Nah, untuk selanjutnya kita pindah soket yang dari 26 ke 19 ini, soket ini buat BL nya, inverter backlight nya. Nah, kita juga pindah resistor. Ini resistor berapa ini? Nah, ini resistor ini yang paling atas, 1 2 3 4 5. Ini resistor ini semua pindahan dari MB26LS330 dan satu transistor ini V703 ini yang awalnya kosong kita isi dari MB yang rusak tadi. Fungsinya ini untuk on off nya di inverter BL nya ini, karena beda ya ini soketnya sama BL ini ya, soket BL bawaan 26 beda. Kita harus ini merubahnya sedikit, merubah di sini saja. Nah, sampai di sini semua sudah bekerja normal ya. Oke, kita tes. Cukup mudah kan? Nah, gak ada yang sulit kok kalau kita itu telaten. Bismillahirrahmanirrahim. Malor ya. Nah, ini garis apa? Seperti ini, jalan-jalan ini karena efek dari ini digital parabola saya ini ya, kurang bagus kabelnya. Oke, sampai di sini sudah jelas lor ya, sudah. Yang kita perlu perhatikan ya ini aja untuk
ini yang ke tikonnya ini harus dipindah dulu, karena kalau tidak ya wallahu alam, karena mungkin tikonnya bisa rusak duluan. Yang kedua, ini jangan lupa ini suplai panelnya ini menggunakan 12 volt. Kalau bawaan MB nya ini, kalau kita nggak rubah di sini dulu ntar 5 volt, kita rubah ini L nya ini, kita pindah dulu ya tadi. Nah, oke, cukup mudah. Nah, sekian, terima kasih lur, semoga membantu. Jangan lupa yang ini master tolong diabaikan. Jika ada pertanyaan silahkan tinggalkan komentar, dan jangan lupa like, subscribe ya lur ya, biar saya bisa memberi tutorial selanjutnya. Oke, sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.